Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Baru sanak iyo ka mangaji wak lego. Yang kami hormati para ulama, para guru-guru yang telah berhadir malam kini. Khusus istimewa guru kito pembimbing TPA, TPSA di Masjid Hidayatullah Singgalang, Tanah Datar, Kabupaten Tanah Datar, Sumatera Barat. Selanjutnya kami hormati tentunya para pemuka masyarakat, angku niniak mamak, imam khatib, labai pegawai. Selanjutnya kita hormati bapak-bapak, ibu-ibu, mandeh-mandeh, induak-induak dunsanak, umumnya seluruh masyarakat yang hadir di Masjid Hidayatullah Singgalang pada malam kini. Partamo sakali, partamo sakali, kito basyukur kapado Allah. Karano kito sadar dosa. Malam kini kito masih dihidupkan oleh Allah. Dengan hidup, kito bisa datang ka masajid. Dengan hidup, kito bisa beribadah. Bahkan dengan hidup, kito bisa menikmati fasilitas dunia ini. Untuk itu, mari dunsanak kito bersyukur kapado Allah dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil alamin. Salawat bariring salam yang manganduang kehormatan dunia dan akhirat, kito hadiahkan kapado arwah junjungan alam, yakni Sayyidina Mustafa Muhammad. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bismillahirrahmanirrahim. Igtanim khamsan qabla khamsin. Syababaka qabla haramika. Wa faraghaka qabla syughlika. Wa ghinaka qabla faqrika. Wa sihhataka qabla saqamika. Wa hayataka qabla mautika. Bahaso awak Singgalang, kecek Rasulullah, "Wahai umatku, paliharo limo perkara, limo. Sabalun tibo nan limo." Ulang liak dunsanak. Kecek Nabi, "Umaik ambo, tolong jago limo masalah, limo perkara sabalun datang yang limo." Yang partamo sakali, syababaka qabla haramika. Pagunoan wakatu mudo sabalun datang tuo. Ulang liak dunsanak, nan mudo-mudo banyak tu yo, adiak-adiak kamanakan ambo, Pak. Pagunokan waktu anda muda, sabalun datang tua, baiak urusan dunia ataupun untuak urusan akhirat. Kalau lah tuo, bapak-bapak, ibu-ibu, kalau lah lanjut usia, Itu banyak nan indak bisa dek awak lai. Sumbayang, bisa sih bisa, cuma ndak seperti wakatu mudo. Caliaklah dek ande-ande, amai-amai, uni-uni, etek-etek. Kalau waktu mudo tu sumbayang e luruih. Allahu Akbar. Kalau lah tuo ndak lah. Lain model. Allah. Lah tuo. Ukua e payah. Ah, mancul. Agak namo? Sami'allahu liman hamid. Bacampua sami'a juo. Sami'a. Lah tuo, mangaji takah tu. Baraja wae kamanakan ambo yang ganteng-ganteng, adiak-adiak sanak kamanakan ambo. Anda adolah persiapan. Kamanakan ungku, adiak-adiak ambo, anak-anak, anak ambo. Anda adalah yang akan menggantikan nan tuo-tuo. Kudu kalian pun dalam umur ya. Kan umur, iko, iyo, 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 iyo. Tiada putiah, weh. Mujur susu merah putiah. Ah, bagaimana dia lah? Adik-adik umur, ikolah kalian yang akan menggantikan dia, ya. Wali jorong, bupati, gubernur, presiden, camat, polisi, tentara, semuanya kalian yang akan menggantikan. Kalau hari ini waktu mudo ndak baraja, kalau waktu mudo ndak baraja, kalian nanti ndak ka jadi apo-apo. Paliang-paliang nanti jadi tukang angkek, jadi tukang ojek, jadi tukang pukek. Iyo, tapi kalau kito sedikit berilmu, kalau tahu dengan teknologi, waktu mudo kito baraja, kalian jangan main-main. Tahukah adiak-adiak ambo sampaian kamanakan ambo dulu? Kini negara awak terancam. Agamo awak akan dihancurkan. Peradaban awak lah ka dituka urang lai. Kini lah mulai dimasukkan paham-paham sasek ka kampuang. Nan dikecekan lah, awak mambuek amal ko haram. Mauluik Nabi dikeceknyo bid'ah. Batahlil awak, keceknyo Nabi ndak mambuek, haram. Apo ko? Makasih, kan? Sudah sumbayang, badoa awak basamo-samo jo imam, dikeceknyo bid'ah. Badoa awak bilo maningga urang, dikeceknyo bid'ah. Kullu bid'atin dalalatin, satiok-tiok nan bid'ah tu sasek, dan satiok nan bid'ah tu naraka. Inilah ancaman untuak kamanakan. Kalau amai-amai, ande-ande, abak-abak, uda-uda, anak gadang-gadang kini, ndak ka tapangaruah dek iyo dah. Tapi kalau generasi kito, wah, yang dimasuaknyo, mauluik dikeceknyo haram. Zikir sudah sumbayang subhanallah keceknyo haram. Kini kan lah mulai tu. Baru assalamualaikum je imam barunyo lah lari kalua. Tamasuak dunsanak awak siko tu. "Assalamualaikum warahmatullah," kato imam. "Assalamualaikum warahmatullah." Alah lari dulu. Malaikat tacengang lo, "Kamang." Bahasa sak nang kalua. Tahu ka Bapak Ibu, di waktu muda kita belajar, Pak. Di waktu generasi harum, generasi kuat, generasi seperti ini. Apo tujuan yang sajo ini, ya, mako imam dahulu mambaco dareh, subhanallah. Allahumma anta salam dari dareh. Astagfirullah dari dareh. Astagfirullahalazim. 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 Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Fa ayyina rabbana bis salam wa adkhilna jannata ma'as salam. Tabarakta rabbana wa ta'alaita ya zal jalali wal minkum. Sampai beko, tulijul laila fin nahar, wa tulijun nahara fil lail, wa tukhrijul hayya minal mayyiti, wa tukhrijul mayyita minal hayy, wa tarzuqu man tasya'u bighairi hisab. Ilahi, subhanallah. Subhanallah, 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 subhanallah. Kenapa imam mandareh ko? Otomatis dengan didareh dek imam, sagalo pangikuik di balakang pandai lo manyabuik subhanallah. Otomatis. Di balakang imam tu, ikuik lo subhanallah. Jan imam manyabuik subhanallah, awak aniang je dulu tu. Subhanallah, subhanallah, cek imam, cek. Maaf, Pak Guru, siko lai pakai subhanallah, subhanallah. Alhamdulillah. Iyo, bana lah, kok. Ini angkutan sudah dia. Ini paling tinggal ini. Jadi, Bapak Ibu, jangan main-main. Di waktu muda ini, waktu kuat, kalau tuo, belajar, belajar agama lah tuo, Pak. Sirna. Dibaco dek guru ujuang e, tingga jo bak pakai, dapek pakai, tingga ujuang e, cubo bodoh ujuang awak doa ciek kini ko. Doa masuak WC je tu. Tantu dikatakan, "Allahumma inni a'udzubika minal khubuisi wal khaba'is." Dapek inyo. Ah, cubo doa. Allah. Au. Allahumma. Ah, tu andai ambo yang bawa, andai ambo bawa. Tu model tu baru umua 60 apo nan tinggi baru tu. Alah 70 ambo yang pendek. Bara umua tu? 12 lah. Ah, caliak kamanakan awak tadi kan? Tantu dia tu doa masuak WC. Kalau WC bukan mana? Ghufranaka. Banyak pula tu. Masuak masjid. Allahummaftakhli. Tak assalamualaikum masuak situ, Pak. Allahummaftakhli abwaba rahmatika. Wahai Allah, bukakan pintu rahmat kepadaku. Tantu dek kalau kini tahu, di awak yang kato lain, tapi awak saling mangamalane. Waktu muda, qabla, sebelum datang tua. Caliak gini, Pak. Generasi kito nan ka kito pikia, nak. Ambo agak gamang gini, Pak. Kadang-kadang awak kurang seleksi. Dimasuakan anak awak ka pondok pesantren nan maha. Sakian uang biaya sabulan. 2 juta, sasemester 6 juta. Awak mota, anak den sekolah di pesantren, sakian biaya. Wah, ndak anu, ketat peraturan e. Ndak buliah ba-HP, mantap. Tapi tibo anak e di rumah, nampak urang mauluik di musajik Singgalang deh. Ah, kecek, "Pa, Mama, Ayah, Ba, itu haram tu, Ba." Awak mauluik musajik, tibo kawan-kawan sekolah mahal tadi tu dah. Mahal lah sekolah e. Tinggi tadi tu sekolah e. Hebat sekolah e. Terkenal sekolah e. Tapi di rumah, awak baco Quran di haram ajo. Awak tasbih tahlil di kecek di haram. Ba tu sanak. Lai suko awak ka anak awak nan maharaman awak? Wah, iyolah. Mbok, Buya mananyo induak-induaknyo. Wah, induak dunsanak, awak maulid Nabi, pulang anak awak sekolah di Padang, di Pakanbaru, di Jakarta, di Bukittinggi, di pesantren, di ma-ma. Tibo rumah, dikecek amal awak tu haram. Lai sanang ati, Bu? Ibu udah urang je jawab, beda urang dia je. Ibu-ibu apa, Pak? Lai sanang ati awak itu? Kalau indak, Bapak Ibu, tolong pareso, caliak bana, kama anak awak ko ka dimasuakan. Nabi lah maingekan, Allah lah maingekan, bahwa anak awak tu awak nan manantuan, apokoh ka jadi Yahudi, apokoh ka manjadi Islami, apokoh ka manjadi Wahabi, atau ka manjadi mazhab Syafi'i, awak nantuan. Awak nan tuan, kalau awak inginnyo manjadi maharaman awak, sagalo bid'ah je sado alah, masuakan ka pesantren Wahabiyah. Sainggo sumbayang ko, Bapak Ibu, ndak paralu anu lai. Ndak paralu bajikia-jikia, ndak paralu batasbih, ndak paralu subhanallah. Pokoknyo nan wajib je lah tu. Nabi ndak mambuek, kecek. Awak mandanga Nabi ndak mambuek, oh, kadang awak di masyarakat biaso, lah iyo pulo dek awak. Ado Nabi tadanga dek awak badikia. Tuan niang jawab. So, oh iyo, wakatu lah abih, Mak. Kita lah mangaji laki jam 10, Ibu. Lagi salah, kalau. Diam tu anu, kalau anu ni, Mak. Lagi jam 12, kalau. Tidak mau tidak. Ambo target ambo siko tadi jam 9 ambo tibo, ambo jam 1 siko, jam 9 sampai jam 10. Kini ari jam 10 kurang 10. Ngaji ko ndak banyak paralu dapat, nan paralu takana. Ah, tingkah Muhammad Arif kamari malam kini. Ambo ka mancari anak-anak ambo, kamanakan ambo, generasi ambo pun sumangat mangaji dari Bapak Ibu. Ambo khawatir kalau nanti jo ndak ka malanjutkan lagi nan dibuek dek awak kini, Pak. Kok nanti awak ndak ado, nyo ndak batasbih lai, nyo ndak batahmid lai, nyo ndak batakbir lai, nyo ndak bazikir lai, nyo ndak badoa basamo lai. Baa, sudah assalamualaikum, nyo lari saja. Maka inilah yang akan terjadi nanti. Ndak ado raso aroma baagamo tu lai, Pak. Ambo dek, ambo tuo bana indak ado, Bu. Cuma lah paro bayo lah, Bu. Ambo lah baumua 40 labiah, Bu. 40 tu umua peringatan tu, Pak. Nabi umua 40 tahun jadi Rasulullah. Lah 40 tahun umua, Bu, kalau indak jo takana Tuhan, indak jo takana sumbayang, indak jo pernah madok bilek doh. Ko gagal paja ko, Bu. Caliak-caliak suami wak nan lah 40, nan lah 50, kalau bakoa je lai. Iyo. Atau main chip. Ado kini main lai. Kamanakan dah tu lah. Umua 40 tahun, tapi masih ndak takana Allah, ndak takana iduik ka mati, dunia ka bahagia samantaro. Allah mangatokan, "Kullu nafsin zaiqatul." Lah baliak, "Kullu nafsin zaiqatul maut." Seluruh yang bernyawa pasti akan mati. Jak bilo awak ingek tu, Ngku? Jak kini tu, sanak. Papa, uni-uni, ande-ande ambo, dunsanak ambo sadolah. Kalau iko bantuak awak urang Singgalang, ndak ado gai ka lamo gai umua lai ko doh. Ayolah. Pak Guru lah bara umua kini? Lah 54. Tingga 7 tahun lai tu nyo. Atau 9 tahun lai. Kalau lai cukuik umua Rasulullah. Umua Rasulullah 63. Umua Pak Guru 54. Barati 6 tambah 3, 9 tahun lai mati. Kalau lai cukuik saumua Nabi, lu tantu lai. Antah bisuak, kan? Agak je Tuhan. Iza jaa ajaluhum la yastaqdimuna, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Apabilo tibo ajal seseorang, tibo wakatu kito mati, Pak. Tibo wakatu kito mati, induak-induak ambo, dunsanak ambo. Kalau tibo waktu mati, sadatiak ndak bisa mintak capek, sadatiak ndak bisa mintak lambek. Tibo malaikat mauik, tunggu lu, Kaik, ado ka bagalek gayo, ndak bisa. Awak lah batunangan, Kaik, sudah jadi anak daro, lah awak mati. Ndak bisa. Langsuang dicabuik. Cak! Oi, anak wak bacamaik tu. Anak wak bupati tu, anak wak polisi, anak wak AKBP, anak wak tantara, anak wak, anak wak sagalo. Tantu sampai bangke. Tu tigo malaikat mauik tibo tu sagan, eh. Ah, tunggu lo, awak, anak awak camaik, tu malaikat mauik tibo. Ah, tu ndak di awak dimati ado doh. Ndak. Sagan wak anak e camaik, ado tak? Sagan wak nyo ko bupati, ko bupati dunsanak e ko mah, sapasukuan nyo, ndak ado masalah. Jadi bagaimana bapak-bapak? Bagaimana ibu-ibu? Pastikan sabalun tuo, pastikan pagunokan waktu muda, terutama untuk mancari ilmu agama yang akan dipakai iduik nan ka dibao mati. Iduik dipakai, mati ditompang. Apo tu nan dipakai wakatu iduik itu nyo? Syariat Islam. Wakatu sumbayang, sumbayang. Wakatu puaso, puaso. Wakatu bazakaik, zakaik. Wakatu naiak haji, haji. Wakatu sadakah, sadakah. Wakatu baribadah, ibadah. Kenapa? Hidup di dunia ini, Bapak Ibu, hanyo samantaro. Sabanta aja. Ndak lamo gai doh. Cubolah, tadi ari pagi, kini lah sanjo. Bisuak Bapak Ibu, ari lah pagi, lah baliak, lah batuka ari. Takana jo buek patang ko baru awak jadi nak daro ah. Patang ko awak sekolah SMA ah. Patang ko awak SMP, ambo takana liak. Sekolah SD takana ambo liak. Kana tu lah. Batanak di pondok pesantren takana. Ndak mau masak-masak nasi tu lah 4 jam. Wah, mau nyo tibo surau. Surau tapi aia. Dijarangan nasi, urang dijarangan nasi sabanta nyo mambuek tang aia nasi lah mampo. Awak lah 2 jam manunjo nasi ko masak. Dikincah je awak tadi. Bareh satekong, aia sapanuah payuak tu aja. Awak ndak tahu doh. Lambek bana. Caliak nasi urang sampai masak, nasi wak alun jo manggalagak. Baco, katujuan e, akhia manjadi tajin nasi tu. Manjadi bubua sudah. Takana dak kini mo. Ah, kini gua, alah tuo lo awak kini gua. Lah 43 lo umua kini gua. Lah ampia lo 44 umua gua. Lah ampia lo gati tibo malaikat. Malaikat mauik gati lah ampia mah. Santai lai kan ko. Paliang-paliang kalau model ambo, apa paliang 1 tahun lai mati lo kan. Ya paliang-paliang ya, Mak, eh. Kiro-kiro ya, Mak, eh. 1 tahun lai kito mati. Nah, sementara dunsanak ambo nan hadir kini, kok andai kato nan tibo nan mananam tu mambubuik, kok tibo nan mampunyo tu manjapuik, alah cukuik nan ka dibao. Baniang je, Wak. Lah cukuik nan ka dibao pulang. Sagalo urang lah cukuik ka dibao mati. Kini lengah-lengah je ampek ambo nyo. Sumbayang urang ka sumbayang je lah. Berjamaah ka masajik, berjamaah je lah. Jago urang sago, eh lah subuah. Nyo ndak. Ampia umah ka masajik ah. Lalu eh subuah sajo. Azan, bila, "As-salatu khairum minan naum." Tadanga je. Tapi nyo namuah dah. Taruih lah. Jumaik takah tu lo, asar takah tu lo, zuhur, magrib takah tu lo, nak ajan datang ka musajik. Pi giliran bantuan desa, bantuan tibo, nyo dulu tibo. Bantuan presiden, bareh miskin, bantuan PKH sagalo macam, nyo dulu tibo di kantua nagari. Pampalu disuntik nyo dulu ado juo je. Lah basuntik wak salah lahat. Alun juo leh. Suntik je lah. Pampaliang beko mati. Ndak nak basuntik wak ka mati je mah. Suntik je lah. Ya. Sia ndak basuntik, kecek eh, kecek eh punya. Sia ndak suntik, bisuak ko mambayia nyuntik, suntik lai. Sadangkan gratis ni namuah urang, apo lagi mambayia. Ambiak awak. Oh, gratis ini, Pak. Gratis. Suntik je lah. Ko seandainyo disuntik ni tu nan haram, baa tu, kan inyo dosonyo. Atau awak tu. Nyo cek MUI lah halal. Kiro di nan haram disuntik ni, inyo dosonyo. Oh, mati awak baa tu, ko mati sahid melah awak. Wah, kan dipaso, eh. Pi baa sabananyo tu, ko basuntik, ko indak, suntik lah. Iyo, suntik, ndak bisa KTP. Ndak bisa mulai KK. Ndak bisa masuk anak sekolah. Bah, suntik lah. Ampun, kok bahasa, eh? Menolong pemerintah, menolong pemerintah, yo. Mau kecek, yo, eh. Kalau takuik awak tujuan kaji, eh. Kok nan salah disuntikan, eh, inyo Manga dalam pikirnyo, suntik wak ko, kok sakik wak, kok pingsan wak, kok kumat awak, kok mati wak. Manga itu pikiran dah. Suntik, suntik lah wak. Iya. Ayo, baik. Ka Jakarta wak, pakai PCR dulu nyo, Bapak Ibu, 1.500.000. Sudah tu 900. Sudah tu 500. Ah, kini 300. Lamak pauik. Baa nan katuju dek itu dibuek tu. Ah, tu baa bagak lai awak jadi rakyat tu yo. Jadi presiden lah sudah ko. Jadi anggota DPR. Jadi urang hebat. Awak kini urang Islam, Bapak Ibu, banyak kecek Rasulullah, tapi samonyo buriah di lautan, ombak ambingkan kamari. Kenapo masalah iko? Masalah awak mangaja dunia, dak takana dek awak agamo awak dicucuak urang di bawah. Awak kini bapacu baa mambuek rumah mewah, bapacu baa manjadi bapangkek, bapacu manjadi pitih banyak, bapacu, bapacu dalam melodi untuak dunia. Samantaro agama kita tipis. Awak 78%, 80% Islam di Indonesia. Tapi kenyataannyo, orang Islam kini dipropaganda. Islam dikatokan teroris, Islam dikecekan berbahaya, Islam ko maambek-ambek karajo eh. Astagfirullahal. Maka, adik-adik ambo, kamanakan-kamanakan ambo, baiak putra maupun putri, pastikan siapkan diri anda untuak manggantikan nan tuo-tuo manjadi Islam yang kuat. Ndak paralu masuak SMP, tamaik sakolah, santren. Iko SMP, SMA, saroja awak arok gratis mah. Kalau SMP gratis, kalau SMA gratis. Tahu ka dunsanak ambo? Makin tinggi harga sesuatu, makin mahal mendapatkan sesuatu, makin bermanfaat sesuatu itu. Makin mudah mendapatkan sesuatu, makin ndak baharago sesuatu itu, makin sedikit manfaat sesuatu. Ko, awam mau suana santren ko. Suana santren tu bara ado ungku makan itu. Bara ado ungku balanjo itu. Bara uang sekolah itu. Tahu ka ibu-ibu? Disekolahkan anak awak di pesantren. Allah nan tukang agiah rajaki eh. Usaho lah. Awak karajo mananam padi, mambuek buah ndak buliah awak sato doh, Bu. Awak kan itu salamo ko panyakik awak. Ditanam padi, baru ditanam jo padi baru. Apa kan awak, sakian panen nanti, wah, banyak dapek. Salah, tugas anda tanam padi, sudah tu siang padi tu. Di pangan apo tu? Siko dak ado padi tu ndak? Tahu urang siko padi? Padi nan tu deh. Ah, iyolah, andi bana deh. Di surau deh kecek asiang, dek awak asiang lo deh. Lain-lain dia jawab, surau ado lah. Tahu lo kan di surau ado lah. Deh, sampai dah yang banyak. Ah, mananam padi kito, Pak. Mananam kacang kito, Pak. Mananam lado kito, Pak. Mambuek buah eh, ndak buliah awak sato doh. Makasuik a tu, Tuangku, kito dek Tek Duya ko disuruah Tuhan bausaho cieknyo. Ndak ado disuruah Tuhan mambuek rajaki doh. Tando a tu, bausaholah manyokolah anak di pesantren. Maka, tukang agiah rajaki eh, Allah, ado-ado jalan. Ambo lah batigo. Ambo nak mangga ado masuak gesti anda. Ambo lah batigo anak ambo di pondok pesantren, Bu. Lun ado raso ambo tautang magiah balanjo eh, magiah iuran eh. Alhamdulillah, makin mangaji anak pesantren, makin di lapangan Tuhan razaki awak, Tuangku. Kenapa? Anak di pesantren, Bapak Ibu, takawal sumbayang eh, takawal puaso eh, mangajinyo taruih, balajar satiok ari. Anak di pondok pesantren selalu mandoakan, "Allahummaghfirli dzunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Baik, Ibu, li nan ndak awak didoaan dek anak awak. Urang ko haniang je nampak. Oi, ibu-ibu, saudara, lai ingin awak didoaan dek anak awak? Tu saparo je, liak muah awak didoaan dek anak awak? Pastikan beliau tamat SD, tamat SMP minimal, masukkan pondok pesantren. Tapi pilih pondok pesantren, Pak. Jangan sampai pondok pesantren yang akan mambawa kato-kato bid'ah pulang, akan mambawa kato-kato sasek ka kampuang awak nanti. caliak pesantren e, jan caliak maha e, jan caliak ancak bangun e, jan caliak hebatnyo, tapi caliak ilmu yang dipelajari dalamnyo, Bapak Ibu. Itu tentang kajian yang pertama. Pagunokan wakatu mudo sabalun datang. Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Semuanya. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalimatu haqqi alaiha nahya, wa alaiha namutu wa biha nub'asu. Insya Allah ta'ala, minal aminina wa karami walhamdulillahi rabbil alamin. Lah mulai nampek, cukuikan 70.000 ibu-ibu. Zikir kapado Allah, salaso tu 70.000. Kalimah adalah pribadi-pribadi anda surang-surang. Supayo apo ko? Supayo tabiaso manyabuik la ilaha illallah. Mudah-mudahan man kana akhiru kalam bi kalimatin la ilaha illallah dakhalal jannah. Barang siapa yang akhir kalimahnya, akhir perkataannya Allah atau la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, telah masuk dia ke surga Jannatun Naim. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal. Amin. Panjang stasiun di Pariaman, tantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sadang bak kini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana kaji sadang tabangkalai. Kok umua kito samo panjang, taun ka tibo kito ulang ku. Talantuang ka di sanak, tasingguang ka turun bapak-bapak, maleh-maleh, auda-auda, uni-uni, ambo sanak kamanakan dari siko, minta maaf lahir dan batin. Sabalum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basamo-samo, limbahkan maaf sadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi.